anhte hta hkrum nga ai, yak hkak ai lam gaw, Karai Kasang lajang ai lam rai nga ai nga yang, nang ngai hkap la lu na kun? Karai Kasang a mungga hta madat n-gun chyawm la ga. Kawa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju hte ngwipyaw ai gaw nanhte hta e anga nga malit ga law. Anhte rau sha, Karai Kasang lajang ai lam ngu ai ga baw hta, Karai Kasang a mungga hte rau sha kalang bai n-gun chyawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Timote kaw shagun ai laika 2, daw kaba 1, kaji 12 hpe hti na re. Dai rai nna, dai lam a majaw, ndai hte ru tsang ai ngai hkrum timung, n hkrit n kaya nga nngai, kaning rai nme law, kadai wa hpe ngai kam manoi nga nngai gaw, ngai chye nga ai hte, ngai ap tawn da ai arai hpe, dai nhtoi du hkra, shi mahkyu da ya lu ai, ngu nna ngai myit mu nga nngai. Karai Kasang a hkrung ai mungga re, na la ni ntsa Karai Kasang madat na shaman u ga. Tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, kalang marang anhte kaw hkrum ai tsin-yam nkau mi gaw Karai Kasang lajang ai lam nan rai nga ai. Kasa Pawlu sakse hkam da ai lam hta, Timote hpe n-gun jaw ai lam hta, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, ru tsang ai lam law law shi hkrum ai. Rai timung, ndai ru tsang ai lam, ndai nni nkri ni hpe ngai hkrum ai. Rai timung, ndai gaw hpa baw de seng ai ta ngu shaloi, Karai Kasang de seng ai re. Kaning rai nme law, kadai wa hpe ngai kam manoi nga nngai gaw, ngai chye nga nngai. Ndai lapran hta kadai kaw ngai kam ai, kadai kaw manoi nga ai ngu hpe ngai chye ai. Dai rai majaw gaw, ru yak ai tsin-yam tsindam ru tsang ai lam, law law anhte na asak hkrun lam hta nga ai. Rai nang gaw, ndai ru tsang ai lam nan, na a matu nye a matu Karai Kasang lajang da ai lam re ngu hpe, anhte galoi mung myit dum ga. Madu Yesu Hkristu gaw mungkan shinggyim masha ni hpe hkye la na matu wudang hkrun lam hpe shi hkam la ai shaloi, shinggyim hkum hkrang dagraw la ai shaloi, ndai shinggyim hkum hkrang dagraw la ngut yang, hpa baw galaw ra na, kaning re ai tsin-yam hpe shi hkrum ra na, kaning re ai lam kaw shi hkawm ra na ngu hpe, Yesu gaw asan sha chye ngu chyalu re. Rai timung, ndai lam hpe shi hkap la ai gaw, Karai Kasang a mahkyen rai nga ai. Dai majaw shi gaw, Yesu gaw akyu hpyi ai. Ndai gawm ngai kaw na lai lu yang lai mat u ga, rai timung, ngai myit ra ai hku n rai u ga, Wa nang myit ra ai hku she rai u ga. Dai majaw, gara hku kaning rai na, kaning rai hkrum sha na, hpa baw tsin-yam ni hpe shi hkrum ra na ngu hpe, Yesu gaw asan sha chye ai. Rai timung, ndai tsin-yam nan, ndai hkrun lam nan, ndai machyi makaw nan, Karai Kasang myit ra ai lam rai nga ai, Karai Kasang lajang ai lam rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang lajang ai lam hta, Karai Kasang hte seng ai lam hta anhte n kaya ga, gade mi jam jau timung, anhte n htum rawt mat ga. Yesu si hkam ai lam gaw gade ram hkam sha ra na re, gade ram yak hkak na re, gade ram machyi hkrum na re ngu hpe gaw anhte tsun daw byin n ra na sai. Yesu kaya kahpa shi hkrum ai, machyi hkrum ai, tsin-yam law law shi hkam la ai. Rai timung, ndai lam mahkra gaw, Yesu hkam la ai tsin-yam mahkra gaw gade a matu ta? Nang hte ngai chyeju hkam la na matu re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte Karai Kasang hpe kamsham nga ninglen, manoi nga ninglen, shi hta anhte n-gun la nga ninglen, anhte na asak hkrun lam hta yak hkak ai tsin-yam tsindam law law hkrum wa na re ai. Rai timung, ndai gaw anhte na jahtum n re. Dai ni ndai lam gaw Karai Kasang yaw shada ai lam re, Karai Kasang lajang ai lam re ngu hpe na a asak hkrun lam hta chye na jang hkap la u. Karai Kasang lajang ai lam hta hkawm ai shaloi, yak hkak ai lam nga na, rai timung, ndai gaw jahtum n re ai. Anhte na jahtum gaw hpa baw ta, awng dang ai lam, lawt ai lam, chyeju lam re. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai tsin-yam hpe, ndai hkrun lam hpe, Karai Kasang lajang ai lam hta shi hkawm ai shaloi, yak ai, shi kalang marang, shi a myit ten, shi n gwi ai. Rai timung, hkrit kaya ai lam n nga ai sha, Karai Kasang lajang ai lam hta, Kawa a lajang ai lam hta hkan nang ai shaloi, shinggyim masha yawng mahkra matu chyeju lam hpe hpaw ya lu ai. Dai rai majaw gaw, anhte mung Karai Kasang hte seng jang, sasana hte seng ai lam hta, kabu gara shiga a majaw hkrit kaya ai lam n nga ga, gwi gwi anhte sakse hkam ga, tsun ga, kabu gara shiga mungga sakse hkam nna, nang kaya hkrum yang kaya hkrum u ga, nang machyi hkrum yang machyi hkrum u ga, masha ni anhte hpe hpa mi di yang di u ga, Dai ni anhte na matu manghkang n nga, ndai lam mahkra gaw anhte na matu kaya hpa n re. Ndai gaw Karai Kasang lajang ai lam, Karai Kasang myit ra ai lam re majaw gaw, anhte gwi gwi hkap la ga, gwi gwi galaw ga, anhte gwi gwi tsap ai rai jang, Karai Kasang a mauhpa chyeju gaw na a matu sha n re, yawng a matu rai nga ai. Dai rai majaw gaw, dai ni kasa Pawlu san sai hkam da gaw, ngai kadai hpe kam ai ngu hpe ngai chye ai. Anhte kadai hpe kam nga ai, anhte chye ra ai. Dai majaw anhte kam ai Karai Kasang gaw anhte na matu galoi ma, kaman lila hpa mung n galaw ai ngu hpe anhte chye na ra ai. Dai rai majaw gaw, anhte na asak hkrun lam hta, dai mungga hpe kam let, Madu Yesu Hkristu hta manoi let, Karai Kasang hta manoi let, anhte matut shawng let shanang ai rai jang gaw, anhte na matu Karai Kasang gaw mauhpa chyeju lajang nga ai. Dai majaw anhte a matu shi mahkyu da ya ai, anhte na matu shi mauhpa chyeju lajang nga ai. Dai rai majaw anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang lajang ai lam hpe hkrit kaya ai lam n nga ai sha, gwi gwi anhte hkap la nna, shawng lam de anhte shanang sa ga. Dai kabu gara shiga, dai mungga, dai sasana hta anhte gwi gwi ap nawng ga ngu na, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe mungga hte shatsam let n-gun jaw ai. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw nanhte a wenyi hte rau anga nga u ga law. Amen. Ngai myit taw myit hten ai hkrum nga ten, Madu sha nye a n-gun tai yang, ngai hkram myi pri si hte kyu hpyi yang, Madu, nang ngai hpe madat yang, ngai ningsin kaja lam kam nga ten, Madu, sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai n htang yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. Ngai ningsin kaja lam kam nga ten, Madu sha ngai hpe lam madun yang, ngai kawng kya ai matu chye nga tim, ngai hpe Yesu nang tsawra ai. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai n htang myit yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung n nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. Madu a tsawra myit, Madu a chyeju ni hpe ngai shakawn na, galoi mung chyeju dum shakawn nga na, nye a pra hkrun lam hpe ngai bai n htang myit yu yang, Madu a chyeju hta lai na ngai hta hpa mung nga, ngai sa hkrung ai lam yawng Madu sha. ngai sak hkrung ai lam yawng.